bertemu lagi di channel saya, yaitu channel Mengikuti Dunia. Perkenalkan, nama saya Filza. Di sini saya akan memperkenalkan kepada kalian semua tentang produk terbaru dari Asus, yaitu tentang laptop terbaru dari Asus seri 4007MA. Jangan kemana-mana guys, habis ini akan kita unboxing barangnya. Dan jangan lupa subscribe, comment, like, dan share. Sekarang kita buka guys. Mantap. Kita unboxing. Oh, jadi di dalamnya Asus dapat ransel guys. Jadi kalau Asus tasnya udah tas ransel guys, dapat tas ransel, dan di dalam ini ada kotak lagi. Oh, di sini laptopnya. Oh, di sini kosong. Jadi ada kotak kedua deh guys. Di sini. Oh, buka dulu. Wow, di dalamnya, oh ini dia laptopnya guys. Oh, ini ada surat-suratnya, kartu garansi. Asus ini udah garansi 2 tahun loh guys. Ini laptopnya kita ambil dulu. Dan di sini ada tempat chargernya. Yang tadi laptopnya kita buka dari sampingnya. Warnanya grey yang saya beli. Jadi di sini ada serinya, tentang Asusnya, produknya, buatan. Semua keterangannya di sini. Saya ini beli yang warna grey. Jadi kalian kalau mau pesan bisa sesuaikan warna. Dia ada bermacam warna. Tergantung kalian sendiri sukanya warna apa. Jadi kita buka ya guys. Langsung saja kita buka ya guys. Wow, layar sarungnya. Oh, mantap. Tapi dia memiliki tombol on off tuh sama, nah, ini ya, sama kayak tombol papannya, itu di sini. Beda dengan yang lainnya, biasa di sini tombolnya terpisah, kalau ini menyatu, dan ketikannya juga sama kayak papan sedikit ya guys. Laptop ini dimotori oleh otaknya ini nih, Intel Inside. Jadi dia punya prosesor di sini, prosesor Intel, dan satu keunggulannya di sini ada sidik jarinya. Jadi ada fingerprintnya, beda dengan yang lain. Di sini display, warna, dan baterai kemampuannya. Mantap ya guys. Sekarang kita coba hidupin guys. Tekan. Jadi bisa dilihat di sini. Nah, tampilannya dari laptop terbaru Asus. Tampilannya kurang lebih seperti ini. Kalau kurang jelas maklum ya, soalnya cahaya. Nah, ini dia guys tampilannya dari Asus 4007MA. Dia sudah menggunakan Windows 10. Kita lihat ya. Dia sudah menggunakan Windows 10 bawaannya guys. Dan satu lagi kecanggihannya, dia
sudah mempunyai kamera depan juga. Di sini sudah ada menggunakan kamera depan dan layarnya tuh slim banget ya. Jadi guys, kalau kalian ingin laptop seperti ini, kalian bisa beli di Menara Komputer, yaitu di Jalan Merdeka. Nanti kasih alamatnya di link description. Dan harganya kisaran 4 jutaan guys, 4 juta lebih sedikit lah. Cocok banget buat yang anak-anak sekolah maupun mahasiswa-mahasiswi ya. Karena dia dengan RAM 4 GB dan memorinya 1 tera atau 1000 GB, itu bisa memakan tempat yang mantap guys. Ini speakernya udah Sony guys, Sony Master. Banyak keunggulannya guys, kalian cari aja di Google sini. Guys, itulah tadi video review laptop Asusnya. Semoga bermanfaat bagi kalian semua. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, comment, dan subscribe. See you guys.